En la noche de Yom Kippur, antes de Arbit, se sacan los Sefer Torot y todo el Kahal parado se dice el rezo y el canto de Kal Nidre. Bishiba shel ma'ala u bishiba shel mata al da'ata makom baruchu ועל דעת הקהל הקדוש הזה אנו מתירים להתפלל את העבריינים קל נדרה ועשרה ושבועה ונדויה וחרמה וכונה מה וכונה חי וכונה סה דין הדרנה ודי אשתבענה ודי נדינה ודי חרמנה ודי אסרנה על נפשתנה מיום הכיפורים שעבר עד יום הכיפורים הזה שבא עלינו לשלום נדרנה לא נדרה ושבוענה לא שבועה ונדויאנה לא נדויה וחרמנה לא חרמה ואסרנה לא אסרה כולהון התחרטנה בהון יהיר עבד יהון שביטים ושביקים לשרירים ולקיימים ונסלח לכל עדת בני ישראל ולגר הגר בתוכם כי לכל העם בשגגה